Análisis y opinion. Entrevista cu. Pa informa bo den tur topico. Entrevista cu. Objetividad ta nos mision y nos vision. Entrevista cu. Politica, farándula, actualidad. Entrevista cu. Honrando bo confianza. Entrevista cu. Di tur un poko. Cuento, mooi bom dia, con ta Cuba? Nos tei mi felis weekend. Nos a yega. Nos a cana yega asina aki. Djabièrnè, dia 12 di sèptèmber. Aki 10 dia tin fiesta mas grandi meu, ah? Ki tin tambe? No, aki 10 dia bo sa, aki 10 dia bo sa. Oh, oké. Nou, het wel heel zwaar. Sèptèmber ta luna mas importante mes. Yena ta siña, yena importante ta siña na sèptèmber. September, hè, was die, ah, moet die, segun mi minti, segun mi, voy a mi using los ayer. Sí, mi using los No, foi. ayer. Foi den otro siman nee. Agosto kuminsá bira di sèptèmber. Oké. Mi ta benieuwd. Die amigo mi doen, ban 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 Enschede go nee. No. So we de Rotterdam nee, mi diga. Ja, oké. Oké. Nova, felis weekend, felis djabièrnè, neki tambe tin, felis weekend. Shona ayera mainta. Ewa. Ayera mainta nos ta tin un ratu, tabata ta tin un entiero den famia ei. Un familiar di mi señora a fayesé. Dus nos tin un entiero ayera, p'esei ayera nos tin un dia liber. Anto, mira kon chikí mundu ta, yega entiero, topa un par di acht primo di, você que pa ruman di MC Best, né? Ah, ja, Ruman sí, sí, sí. Tabata amigu di tio di mi kasá ke men di amo lá né kom. Mas que não, Eh, mundo mundo, chikí so, né? mundo chikí, bèrdat. A be kunst academie, não tudo be kunst academie, um tu nasce aqui com um tu que men na bi um Holanda tantu aña pasá, mi sabe 50 60 aña pasá um tu ke men ta ambo. Sí. Tin un hele geschiedenis in entre nan. Sí. Asina pode imaginar topa ami tin diferente prima ku mi no konosé, primo ku primo mi no konosé. Asina pode imaginar topa famia na grandi, wa. Sí. En bèrdat, en bèrdat. Mas aki kiko otro wat je gooi? Mas aki ta bunita hoor, mi ta kere tur e yunan ku hopi di nos tata na kana tra ya e tempo ku nan ta zeeman ku kiko ku torna. Awor ku tin Facebook, bueno, tur ta en otro. Sí, bo tin My Heritage awor aki anto Ta e entiero kos. so, sí. My Heritage ta ami ta mi no ke kere 100% ni mi ta hopi sigur, mas algun famia i nan di ah, ta klopt, ora bo punta bèrdat, sena ta klopt. Sí, eso sí. Sí, e Anto bunita pessoa. Ah? Ami tin meskla di Duits tambe den famia ke men di bo sa bo ta mira poko fam bo bisa ah, klopt dit? Ora bo wak en bèrdat si asina mes ta. Sí, ami mi no bai test ainda. Mi no bai ami wak. lo konsehá bo test, test, test. Sí. Pero e ta great, e tempunan bunita ku nos ta biba den dje, ku por trace back e tipo di datos na e awor aki. Nos bisa hopi muchanan ta wòrdu adoptá tambe, pon por trace back i sa ken ta nan famia nan. Of for di unda nan bin. Dus e tempunan bunita, desaroyonan bunita. Sí, sigur, sigur, sigur. No va di dat yo no inka saga. Do no ta dje bieu no. Ta no tata ku no ta wera i por hasi ku dai. No ta no ta yo, no ta yo ese. Dopa, dopa skirbi mas ariba nai. Ku awe dicho biaña el cuerpo lo sabes y las mujeres beben chicha. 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 Dopa sa legua. Sí, ta biaña, ta suficiente. No, Sí, no, sí, sí, feliz sí, sí. viernes. Dushi, mi quer chorbo, danki, danki, danki. Danki, danki. No, awe, awe ta dia di kai na Hulanda, mi pasando in keurt ni ku un hende mas, keurt ni ku Di kaya. di kaya, sí, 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 Edson, mami, sí. mami. Edson, sí, mami, mami, fly di ku sai que mende pendiente Sí. porque ya que di parando lá. Ayer nos tin varios cosas nos conversar di de mes, nos ta schrijf un tiki durante di semana aqui. Laga nos começar com artigo ku ku merca um rato, mami, ku na tira. Como le su nombre, yo. Yo ko Sí, Kiko, Kiko Kirk na tira. Sí, na tira, na tira mata ku ta un ene di confiança den área di Trump, etc. Segun mi tem ainda no conheço um que toch? No, no, no kue ainda, desde leu começar. Trump tambe ta den 2009, 2009 sei hopi, ma mira noticias sí, pero no no kue en verdad. Lo que mais un interesante ta loke ta pasando ku Trump. Ku manera bisa rechter corte a sommeer de Epstein estate, dus de trust of notaris en dan ta beheer su millones dan su cas dan su vaina nan loke sobra. Pa duna algun documento ku nan tin. Awel mi yabe a sali e kon ta bisa e karta di e verjaardagskaartje ku Donald Trump a duna Epstein. Pero koe ta henter un buki style un poko di hende ku sèn riku ta duna otro. Bo sa bo sa ta honra nan ta honra otro na modo di bisa. Dus e koe a sali anto e karta ei ta di 2003 den ku Epstein tabata den su peak. Desde ku e ta sacudiendo Donald Trump, nan ta batiendo di tur banda, anto ta hasi manera mira e kos. Dus esei nan sali e ultimo dos, tres dianan aki. Dus e kos, het ziet er niet goed uit voor hem. El a bai, ta tin e tennis toernooi, mi no ta kòrda e nòmber, ta tin e tennis toernooi grandi. Prensa ta bisa ku e kere bai hasi manera Putin ta hasi, ku e ta bai krea un beeld di un strong man. Usando e público ku tin nan, anto ke manera ku el a para dilanti el e salud ku el a manda. Pero e kos a backfire pasobra nan a bue na grandi. Bue den e koe ke anto di mes nan a kompar'é ku dia Obama nan a bin e koe ku Bill Clinton tambe ku Joe Biden. Nan no hasi kos about them. Nan ta sinta den tribuna den público ta wak tennis. Donald Trump a hasi kos un kon ta bisa? El a hasi kos un eigen show, focus riba dje bro. Es, nan ta batiendo di mes mericano nan no ta sini. Nan ta batiendo online pa e asunto ei. Sí. No, mi ta kere Merca ta den, Merca ta den, den momentonan no nice pa loke trata noticia. E caso di asesinato ei tambe awor a tene mamira cu nan a duna algun beeld mas di e supuesto asesino caminda cu e ta cana riba un dak of corre riba un dak. Di mes nan a duna un potret tambe mas inicial caminda bo ta mira un parti di su cara cu un pechi bisti. No sa con con awendia sistema di satelite ta funciona. Tur telefon tur hende sa unda e ta. Ke men di bo no por bo no por trek largu. Di mes mi ta imagina esun ku asun kos así lo no ta kana ku telefon riba dje, lo no ta kana ku kiko, pero e ta dificil pa skonde hopi largu. Anto si bo logra hasi esei lo bo tin ku sali for di un pais manera Merka bai den paisnan ku no tin verdrag ku Merka pa bo por skapa. Skapa algo así. Dios mío, sana que de Merka ei. Of es ku hende ku tin gana di kai será, por ta esei tambe tin, eh. Sí, ya, bo tin diferente tipo di loko, laga nos bisa así. Sí, sí. Anto ya, ama papia koe no na wega, pero e dia mi a bisa e koe Kennedy na e ku no tin mas hende asina, pero bo ta bo ta bo ta buskando un problema ku hende ta bai tira bo. Mi no a dese'é morto, pero mi ta mira ku bo ta hasi, bo por magina bo ku bo ta wak. Manera mi a bisa fi kuminsamentu, nos por bisa hopi kos di Merka, di merikano ku Merkanan, pero un kos si nan no ta ta komunista. Nan por ta un tiki racista, nan no gusta pret over. Loke nan no ta, ta comunista. Dus nan no ta bay acepta cu Trump ta haci. Ate nomber Así Charlie lugar. Kirk. Sí, Charlie Kirk, sí. Hey, guarda un rato, señor Bremer, mi ta mira bo masha hopi mes. Señor Bremer. Kenneth, mi ta mira bo masha hopi mes den noticia di enanki. Kenneth, hasi un favor. Kue mi telefon, mi ta bay yama bo awe tardi. Kenneth, mi ke un entrevista ku bo pa bo splika mi ki ta pasa i tur lokual ku mi ta lesa rondó di bo pa ku kas di Kòrsou. Mi ta kere abo ta e úniko ku por papia, ku ta papia ku prensa. Kue mi telefòn, Kenneth, paso Van Gogh ke sa un par di kos di kas di Kòrsou. Anto mi ta kere nèchi ku nos hasié den un entrevista kaminda ku abo komo representante di trahadónan ta splika e proseso ku ta kanando na Kas di Kòrsou. Mi a komprendé ku lo bo mester ta e bemiddelaar pa sindikato den Kas di Kòrsou. A mester nèchi. Señor Bremer, por fabor, kohe mi telefòn ora mi yama bo. Stòp di keda sigi mi telefòn, señor Bremer. Mi sa ku bo ta drùk, mi tambe ta drùk, señor Bremer, pero por fabor, kohe mi telefòn ora mi ta yama bo, señor Bremer, pasobra Van Gogh ke sa algun kos òf nan mi bisa mi mas nèchi, mas, mas manera bo konosé mi. Van Gogh ke sa algun kos ke sa kaba. Ta pensei nan no gustau, bo sa no? No, Kenneth conoce mi bon. Kenneth conoce mi hopi bon na Kòrsou den prensa. Anto e dianan ke ta kuli pa mi, e tin e tin dos siman ke ta kuli pa mi, dos siman ke ta ku mi telefòn, pero mi ta komprende, m'a m'a pasa den dje mas bia ku ne kaba. Mi pasa den dje mas bia ku ne kaba. Kòrda tempu di ABC nan mi ta ku mi telefòn. Pasobra tin kos ku bo kere puntra ku e ta por a papia no, òf e sa ku bo sa nan e por bisa bo ta sinti bo manera. Pero mi ke arma un entrevista kuné. So mi ta e ta importante e e e belang di e kas ei pa yu Kòrsou nan. No esnan mi bai na na Hulanda so, pero esnan mi bai na Kòrsou tambe importansia di e kas aki. Mi ta te asta riska bisa ku ojalá nan pensa un tiki mas leu hisa señor Bremer ponele e ideanan un ratu. Anto bisa den di ki crea un trankilidad pa nos. So e tin e capacidad, el a hacié den otro compania di gobierno caba den pasado. Mi ta spera na sigur di esey, pero laga mi, laga mi tene ta kinan awor di aki, pasobra mi sa cu awor kila un bon señal ke tin cu mi telefon. So, si no Van Gogh ta skibi di con pa toca mi telefon. Kenneth ke mete leuk a pensa ku ah, entra ku e buska. Kenneth sa bon ku e kos di cara di empresa. No, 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 mi ta mi ta un tiki rabiá pasobra mi mira un entrevista di bo den Extra, anto mi ta puntra mi mes dikon Extra tin entrevista, no, ami no tin entrevista ainda, bo comprende? Tin kos ku tin kos ku no ta no ta no ta leuk. Bo comprende? Ke Ey, mendi na nos ami ta. mi sea bo sa bo sa mi adres, mendi. Mi ta mira pakiko bo no ta ku mi telefon. Te no bo no ku mi telefon ku e tempo mi mi casa e ora ei mi explica mi cos nan pa. Sea. Se da un Paso service. Sea. na mi nabo un ehempel no, na mi nabo ehempel ku cos nan mi sa. Mi sa ku awe bo tin un reunion na casa di Kòrsou si mi bringa. Ey. Nos la kete inana. Te. Bo ta strobé bebe su Sea. koffie of su te. Ay, sí. Bo ta, bo ta pompa, pompa tur meneer Bremer su alegre despertar. Da job si pierde baita. Aki dato. Ora ku mi yamé, awe mañana mi yamé den tardi dai. E ta bisa, bo sa pompa bo sa no? Ma tende bo karago bo ta bisa, bo sa pompa bo sa no? Anto mi sa ke ta bai splika mi ku mi no por a kontestá bo pasobra bo ta bai puntra mi tal kos, no mi ta den tal proseso, mi no por bisa bo ni si ni no. Mi sa ke ta bai splika mi kon a, enton a bin splika mi den publisidat. Sí, sí. Bo ta papel, swa. Sí. Kenneth Bremer, no, e gai, e gai ki tin mil aña den ABVO, e konosé proseso sindikal masha, masha bon mes. Anto si mi m'a menshoná awor, m'a menshoná awor tempu di ABC, segun ami ABC tabata un tempu den poko, den poko komo ta bisa, turbulensia, anto el a krea un rust i nan, dus mi ta mi ta konfia ku e rust ei lo bai kai na kas di Kòrsou tambe despues di su bemiddeling si trahadónan komprondé e ròl, meskos tambe trahadó general, eh, e hefmento, tur hende nan komprondé e ròl di importansha di un sindikato. Dus mi ta spera ku nan yega na un pas di trankilidat. Den e lugá anto kòrda si ku tin hende ku mester ta pafó. Nos ta papia asina den entrevista. Ban sigui kuenta, ban sigui, ban sigui, ban Sí, sigui. sí, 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 Awo, sí, awo sí. tende ki, um, m'a mira algo riba YouTube di un Ah, documenta, documentario di um, un yu di Kòrsou ku mester envolví den e kaso di morto di Peter R. de Vries. Mi ta hopi franko ku bo, mi tin hopi rato sin ta sigui notisia polisial, pasobra fe tempu mi tabata reportero polisial, ora ku bo realisá kon e kos ta hinká den otro, kon e mundu ta hinká den otro, ora ku bo aseptá ku e kos ta kansa bo mentalmente, bo ta realisá ku no, bròder, e kos no ta no ta bida, e kos no ta dusha bo hasi largu tempu, esei a pone ku hopi kaso hudisial, nton mi ta bisa aki nan ku nòmber di fam, mi ta kuenta telefòn, mi ta yama Godfried Adam, mi ta puntr'el, ey, tende ki ta kapasidat kaminda Peter de Vries ta un di nan. Mi ta laga e explica mi di ke pasa, mi mes mi ta sigui mi noticianan, ok mi di ke update, mi mes no verdiep den nan masha tempo mas, ma mira ku a detene un hende na den prizon na Kòrsou manda Hulanda, pero te ainda ami ta tiki manera kon por ta posibel, kiko a pasa ku for di den prizon na Kòrsou ta orkestra un morto di Peter R. de Vries? Abo tambe wak e koi? Sigur sigur. Bon, mi ta volg e tipo di nieuwsnan, loke ta pasa, nan mi bisa asina aki. Mi ta dor di kosnan ku mak mei na dekada nobenta, mi ta hopi interesá den liñanan i e kaliber di kriminalidatnan ku nos pueblo sa kometé, dus nos muchanan. Ora mi bisa kosnan di manera mi sa bisa ku mundo ta parse defuntu, kòlòchi, su manera di move, su manera di resemble, anto ku e konai ta sigui bai, zolang nos no tackle i para e problema, nos tur ta kuminsá parse nos ídolo. Ami ta zona manera Papa San ku Kòti Rèns ken nan, pasobra nan ta mi ídolo. No ta portá kòlòchi ta ta so, ma goed. Loke ta pasa awor aki ta e morto di Peter R. de Vries. E kaso t'ei mes ku Nudo nan ta den huntu ku Redouan Taghi. E ta tin dos elemento. E tin e parti di droga, transportashon di droga ta unu, i e tin e parti ku Sierto hende den NLS, sierto miembronan tabata involucra den, nan tabata ta te huur als moordenaar. Ok, anto con tur e konai a sali ora Hulanda cu Francia a crack e PGP telefoonnan cu tur e konai cu nan a train su chatnan cu tur hende a cay, hopi hende no. Nan a ripara cu e moord di riba Peter R. de Vries a wordo coordina for di Bon Futuro. Hombre, man. Esè. Anto nos por papia ku nomber ku fam pasobra e informashonnan ta ei fonan, dus mi mi tur por bai wak nan. Ta e mesun Riley Bay ku tabata betrokken na e tiramentu na Hato, ku ta tin dies aña pasá, ta e mesun Riley Bay ei a orkestrá, koordiná henter e kos ei. Dus bo bisa ku Ridwan Taghi nan aki tabata zet uit e moord seka sierto hendenan di MLS. Anto e kos ta balans seka Riley Bay ku tin un of mas telefòn den prizòn. Anto Hulanda sinta mira ku bosan ke bisa mi nan manda ke mi nan a koordiná e morto di Peter R. de Vries for bon futuro. Ok. Dus Awo, na ku e Riley amo. Bay den prizòn aki bou, anto nos ta yega na e parti ku ami ta bisa bosan nos ta papia den show aki di mes amo a traha pa hustisia hopi aña nos no ta mira e peliger den hopi kos. Pasobra ta normal ku hopi prizonero tin telefòn ei den ra ra ra. So nan ta psikopat tin un hende ka orde un pòmp di gasolin òf un kos. Ta hendenan hopi ku ta hasi kosnan hopi pisá. Zolang nos no buta makamba komo wardadó di prezu, tur hende ta kere den hasi loke nan ke Sodoma en Gomorra pasobra mi ta komprondé nos pueblo ku ku Juni Kilo ku Juni Maton bisa mi ta yami for su tio ta subi mi waarschijnlijk nan ta topa mi sè. Anto esei ta buta ku nos no por waarborg i handhaaf e veiligheid den e lugá. Laga makamba hasié. Dikon ku hende ta bisa ku pasá tabata mira aki? E morto di Peter Awor, R. de Vries a pero, wòrdu pero, orkestrá ei den. Koordiná pero ei un hende lo den. bisa bo, un hende lo bisa bo, si e koi ta tin ku pasa, el a pasa tòg, pasobra ku esei tabata e e e e e plan ke men kua bata di precio ku Nou, bo tin òf abo ta referí mas bien ku e ora lo no ta tin telefòn por ta òf lo bo tin ménos es telefòn es por ta e disponibel esei bo ke seguridat, sí, e seguridat over het algemeen. Mi ta bisa no nos no ta no ta wak op microniveau, bo tin wak e kos den su totalidat. Wak un voorbeeld, Ewoud, e programa di Ewoud den prizòn ku Kiko Gutorno, Ewoud a pasa. Mi sa ku bo ta kòrda esun na Kòrsou ku ta tin dos wòrdu den preso, e mucha muhé ku e mucha kende hòmber para dje. Ey wou di ku nan pero boso no ta sinti oló di oló ku boso dole cheiba? Da di ku ne kiko? Hole kiko? Dole ami dole nada. Rumannan komo hòmber ku a traha kasi di sinku ai hustisia. E gooi de veiligheidsrisico, bo personeel no ta veilig. Na Hulanda Ja, kisi mi ta teamleider, ja. nan ta manda mi kas. Ja, ja. Bo Pa nos, personeel pa no nos, ta pa nos, pa nos papia Sí. kla, abo a traha den diferente prison, ki functie nan ba, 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 ba funciona den prison? Zowel begeleider als teamleider. Ok, laat me explicar un rato voor di mi perspectiva. Ami a traha Sí. entre otro den TBS, m'a traha den den prison, m'a traha un baluarde camina cu entra na traha den den jeugddetenties nami, dus mi tambe conoce e mundo ey un tiki, no hopi, no no dje diep ey. E m'a switch bay otro área despues, pero ke mi mi sa un tiki di kina so bikinanan. Y como reportero mi ta bay bek na tempo ya. No ta poko telefòn, droga, sèn, etcetera ma mira a wòrdu tirá den prison, a wòrdu purba wòrdu hinká via di sea personal òf via di bishitantenan den prison. Anto ora ku LBT a lanta nobo no mi tabata sa den mi den mi komienso di mi kariera binti piko aña pasá. Nan a lanta ora ku nan a nan a ofisialisá si e kos un tiki mas grandi ku e trahadónan di LBD a bai traha e ora ei na entre otro puerto di prison. Mi ta tin e suerte di ta tin un par di brò ku semper nan a haña nan ku nan bisaba ey tende ki hinana nos super tantu kos ki trobe. Nan a bisaba asina ki m'a drenta prison un biaha bai saka un hende ku nan a detene ku kos na entrada di prison. Net dia nan ta tin bezig ku e kaso di defunto Ben Komproe ku tabata minister. Ma mi ta e ultimo hende ka mira Ben sali for di prison ku ku wardadornan di preso rondó i dje of ku of ta RST mi no ta kòrda pa bai hospital. Ke men kanando kokochá pa bai hospital no pa bai verhoor ma saka su portret i nan a hiba trae den prison bayendo anto pa despues mi tende ku Señor Komproe a fayesé e tempu ei. Bo ta imaginá bo kon dip nos tabata bai komo prensa den prison. Nos no tabata yega fásil den patras den prison, pero e parti dilanti sí nos ta tin hopi bon akseso e tempu ei. Despues a bin pone otro reglanan, meskos ku tur kaminda na mundu, prensa no ta kana den zomaar mas, manera tabata den e kaso den pasado. Pero e hinkamenti kos den prison i tabata tuma lugá, na mi bisa, tres bia pa siman, brother. Ta koe semper. Wak, e lugá no no ta Kòrsou so, eh, atrobe pa nos no bati nos isla, pero hopi hopi bia den Karibe, riba den komunidatnan chikitu, nos no por kontrolá otro rumannan paso nos tur tin un famia, un hende, un kiko, kende kende ta topa bo e no ta bai, e ta un kos di Kòrsou so, e no ta bai. Anto loke mi ta bisa, e problema ku a pasa aki, ke mi Riley, ke mi e guy aki ta kometiendo krimennan espektakular. Bo por mira? E koki ta un veiligheidsrisico asina grandi pa un hende sinta den prizon na Kòrsou, orkestra i koordiná un morto na Hulanda. E konai ta krimennan na nivel di patron di droganan grandi ku tin blachi ku tin ke ta buta kon nan move brutu. Sí, sí, sí. Awor, awor, um, eigenlijk bo ta usa, bo ta usa ku No na Kòrsou so, pero bo kue akinan na lokal ku di wantahi tambe ta hasi por ehempel den prison un ta un ta un tin masha verschil. Nou, e Tambe bon ta ta. sinti den nan, tambe ta sinti den nan koordiná tur kos. Nou, warda, e ta bai un stapje verder, hè. Abo komo bo a traha na behandelafdeling ku nan mi ta kere bo di komprendé kòki. Redouan Taghi ta un psikopat. Pa nos volkersnan por komprendé dikon psikopat ki mi ke men, e ta manera Hannibal Lecter. Redouan Taghi ta praat tur hende ku sinta een op een kuné, e ta praat nan òm buta nan. Ke men e ta butando tur e abogadonan e riska nan trabou. Mi sa ku bo ta mira ku ta tres a despues nan e bosan kara awo de kaba. Ta nifiká ku we hebben te maken met een psikopat, een hoogbegaafde psikopat. Pasobra e ta buta bo hasi kosnan ta sea manipulá òf òf kon ta bisa afpers, pero e ta buta diferente abogado, tres kaba òp un rei, dri òp un rei, hasi kos ku e ke. Anto loke mi gusta di Pero ki Hulanda, no ta dia, ku nan no ta pasa akinan, pero nan ta par'é e sistema, ta nan ta konstatá pero ki algu i dia nan ta ta, ki reageer dia ta kita adekuá. poder, ki dia ta kita poder for dje gai aki, paso loke bo tin ku hasi kuné, por ehèmpel, segun ami anto ta kita su bienesnan gewoon den den un caso den corte. No. E per Su nan bienesnan anto pas paso ta seng bo mester tin o bo tin forsa asina. No, e ta un psicopat, tende ke mi ta splika bo. No ta su sengnan ta No, no, buta ese mi ke koe. men mi ke men ku bo forsa forsa pa pone kos pasa kifonan, e men di bo ta No, papia es nan e ku wak. bana na awa, pero bo tin ku paga kifono. Sí, sí, sí. Wak, e sengnan tin ku kita souiso, pero e problema ku nan ta mirando di dje ta atrobe. E ta sinta ku abogado, e úniko kontakto ku e tin ku mundu djafó, ke men un abogado mester por sa ku nan por gara bo, meskos ku mi tambe komo begeleider, bo sa, bo por drenta bai prizòn, bai bai serka bo bo kliente. Pero si tin un kos malu sali pafó, chèns ta grandi ku ta ami òf e abogadonan ta kue. Dus nos tin ku komprondé ku Redouan Taghi ta bezig ta but'e nan onder druk. E tres abogadonan ke tin één op één bezoek kuné, drie afzonderlijke advocaten, el a yega den mesun huki. Dus sin sens ni nada, sinta één op één ku nan, el a hasi koe. Dus bisa bo, we hebben te maken met een psychopaat. E ta sinta bo dilanti na modo di bisa bisa bo kita bo paña, bo ta bo kita blo su nos dilanti. Ja, ja. E tipo di hende ta los for di ku e tin sèn, e ta sinta ku tres abogado diferente na tres diferente okashon, bo ta nan tur hasi kos keke. Maar goed, loke mi ta bisa pa nos ban bek nos isla. Wak Bloem, Wak Bloem, Wak Bloem ta skibi aki den sel di Najib Bey, kroongetuige den caso Redouan Taghi a haña afluisterapparatuur den su sel. Awor Najib Bey su condena a caba, pero e no ta garantisa su veiligheid. Berdad? Sí, pasobra segun mi el a bai defende su mes, el a hasi cos ke no su mes na afspraak, segun mi, mi ta kore detayenan. Pero el a perde e veiligheid ei di gobierno ora aki. Pero atrobe biniendo bek Kòrsou, wak e problemanan ta grandi, ta kosnan, weet je, atrobe mi ta papia área ai, droga dékada nobenta, pero esnan ku ta tene un tiki dje seka sa kon eng i gevaarlijk e koi ta ta den tur e bunita, den tur e fiesta ku tur e kosnan ku ta pasa. Anto ami awor aki na grandi mi ta keda vòlge ku nan, anto mi ta bisa nos nos muchanan, nos kriminalnan na Kòrsou tambe a desaroyá. E gainan Tyson nan i tabata bibando na Inglatera ku Dubai, nan ta bai mei den e mesun hunga na e mesun nivel ku Taghi nan aki. Dus nos musa nan a desaroyá e krimennan ku ta pasando den bon futuro será i bon e kon ai wak si Hulanda ku Fransia ku Canada nan aki no a crack e PGP telefon ei ta asina nan a haña cosa ke me Martinez tambe. Su caso mi ta volge hopi, mi ta piensa interesant, pero e punto ta cu e coy Louda Antelian den meun caminda cu nan haña Riley Bay, cu nan haña tur e otronan, nan haña tambe. Ora nan crack e telefon nan haña tur hende su gesprek cu Louda Antelian, cu kende kende, cu kiko kiko, cu tur hende nan mira. Hey! Hallo! Jongens! Zo. Bon, ban, Maar ban goed, wak, het is kita eng. be pasa. E documentario ta riba, riba, bo sa ki yama e E ta documentario riba ku bo YouTube. kabes benen. Bo sa Morgen. ki yama ele, e documentario No, precies, pero so. mi ta mand'é pa bo post e. Mi no mi mi tin Oké, un si camino. mi Mi ta ta, bai mi mand'é ta, pa bo post riba si entrevista. mi ta ponele grato pa nos hendenan por wak. Ami mes no a chance wak mi ta franco ainda, ma kere di awe tarde anochi na e ora ku mi ta trahando kosnan anto pone sinta wak. Mits Kenneth Bremer bisa mi si a ban dal entrevista awe awe tarde anochi. Door nos ta leu mai koi paso Kenneth ta mas interesante ku entre e kaso ei. Pero mi ta kere ta bon pa nos tur wak pa nos sa over di ke ta bai anto e gran pregunta ta ne abo ta bisa pone otro hende traha ideanan pone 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 makamba traha ideanan no sigui purba den pasado ku boso ta kòrda Wakenhut Wakenhut a bini Kòrsou pa entende koi a bini diferente ploeg hulandes ku hopi yu Kòrsou biba na Hulanda kinanan militarnan bai duna un man aya ex militarnan bai duna un man aya bounan nos ta tin un direktor di prizòn basta aña. Entre tanto no ta director mas mi no sa si mi worde ki tin un trahador mes a bira director di nanan. Un caminda segun ami bo mester di un director di mi no con mi no conoce e sistema actual mi nada contra di e persona eshonan pero bo mester un hende los for di e cadena di husticia segun mi pa pone ideanan pa pa draai cosnan paso nos tur sa cu tin cos den un di mag. Na mi na bijvoorbeeld kon lo mi hasié, lo mi pidi p'e quizás hasi su máximo esfuerso pa nan no mata mi, that's één. Lo mi bisa esei públicamente. E di dos ta ku lo mi bisa públicamente ta, Shownan, dje isla mi ta, mi ta konsiente ku tin toko den toko, ku tin yen kos ta pasando, bosan tin presis un aña pa bosan ruim op lokual bosan ta hasiendo. So mi intenshon no ta kita niun hende su pan, pero nos ta ban si lugá veilig si. Dus laga nos yama e kon nan manera nan ta, mi ke pidi boso helaas ta ami nan a duna e job, enton e u. Sa. Bo sa tin un pa manera kaya afó, bo ta tende mi? Of ta ama kaya afó, si no laga mi sa ta ken kaya afó. So tin mi ke mi ke descubrí ku tin un, bo ta ei? Sí. Sí, mi t'ei bek. Bo t'ei? Sí, ok, sí. Sí, Si toevallig sí. tin un guy yu Kòrsou, ami ta konsider'é kapasitá pa e funshon ei, ku ta Dairon Wiesken, ex-militar, dus nan ku konosé sa kuantu kos el a hasi den milisia. Nos a entrevist'é diferente biaha riba nan. Dairon ta kara pa diferente proyekto sosial grandi. E tin e konosementu, e tin e abilidat, mi ta kere ojalá un dia, ami ta keda bis'é e aktual hefmen aki, mi a bòi la kabisinta promé bia, m'a bai te kas ku Kòrsou Dairon, introdusé na Dairon pa mira ku ey, ok, ojalá nan bai hasi uso di e guy ki su konosementu, pasobra e guy ke yuda su isla, pero lastimamente 4 aña mas a bai. E ta Anto sin protekshon, ku el a e tambe ta mire, wak, e ta protekshon, wak. No ta e uurloon so, e ta e bescherming. Pasobra e problemanan mi ta mira nan, anto manera bo bisa bo, e ko yama, het heet een reorganisatie, restructuratie, anto dat is dat. Pero e no ta bai, pasobra nan ta bai bring'é intern. Anto de vraag is, ken ta best e vuile klus? Ami tin un sinta, esun ku hasié, lo bai pidi mes ku mi ta sinta banda di minister di Hustisia i Pek Pisas, bai na dos mi ta sinta, i splika nan, mi ta ready pa labi kon aki, pero kon nan ta bai waarborg mijn veiligheid? Dus bo ta mira mes ku mi lokual ta pasando, anto lokual bo ke ta un hende pa hasi vuile werk. Dus mijn vraag is, si uurloon ta bon, mi ta ready pa hasié, hoe gaan jullie mijn veiligheid waarborgen? Ja. So mi ta primintí, No, e ta ma tra di explico ay gedetacheerd, si bo nami un team di professionals, mi ta maak lugá schoon. Dus dit is protocol ku procedure, herhaling. Herhalen van een kunstje, alleen maar in het Caribisch gebied. Pero nami Anto mi ta makamba na. kere mi ta kere un kos nan ku mester tuma lugá den prizòn hopi bia ta krea kos pa hasi. E dagbesteding ta importante. Mi ta mira hopi kos ku minister di Hustisia ta pa show rond kuné ku ta tuma lugá den, pero mi no sa ku ta su tarea ta pa show rond kuné ku loke ta tuma lugá den. E PR di prizòn a kambia, mi tin ku rekonosé ku Jabet ta hopi agresivo den PR, a hopi bin hopi dilanti, krea hopi kos pa e komunidat sa. Loke ta hopi importante pa nos para ketu na dje ta ora un hende sali for di den un sirkuito asina, kon e ta resosialisá, kon e ta drenta bèk den komunidat, kita e posibilidatnan ku ta dun'é pa drenta bèk, kon esnan ku ta keda mustra dede riba dje, despues kon e ta deal ku tipo di kosnan ei asina ke men. Anto e pidanan ei ami ta sinti falta di dje den e Bon. struktura ku ta komunikando awor aki. Anto nan ta juist e voorbeeldnan pa Ta esun ku di den parse. i esun ku no tin ku kai den. Sí. Wak, mi no sa si na Kòrsou tin de juiste mensen op de juiste plek. Ma ervaring na Boneiru. Ex-director di Jeugd en Gezin Caribisch Nederland, meneer Kervin George. E tabata ex-waarnemend gezaghebber tambe di Boneiru. Pero ta un gayon di nos edat aki ku tambe biba na Hulanda, siña no studia na Hulanda, dus m'a traha hopi heavy kuné 3 luna i su team na Boneiru. I p'esei mi ta bisa, mirando hende asina, mi ta bisa, mi no ta mi so, òf nos no ta nos so, pero e punto ta, wak, e aparato di prizòn, si bo wak Boneiru, e ta hopi rustig, e klima ta duidelijk, ta makamba hasi koe, anto nos por hasi e mesun kos na Kòrsou. Òf makamba no, makamba influenshá kon, ami no deskreditá nos hendenan tambe. Pero mi ta bisa, wak ki ta pasa einan, wel, mi por hasi e mesun kos na Kòrsou, pasobra no bai inventá e wiel di nobo, pero e pregunta ta, Pasobra unda nos ta pega tur bia, ora nos kuminsá e prosesonan ei, nos ta pega na e trahadó su rekompensa, su salario, su rekonosementu, su tur lokual no gobièrnu debe, tur lokual no gobièrnu a kita un tempu pasobra kos ta malu ku a keda pone bèk, ku tur e tipo di kosnan Awo, ei. Nos awo, ta e na, famoso último aki ta 2,5%. Menos awo nos na no mi, atendé kosnan ei, ei nos ta pega. Awo, wak, e kos ta asina aki, hey, Bloem, sè, ta drenta riba bora ta zover. Wak no, e kos ta asina aki, pa bo omzeil tur e kos ei, mi ruman, buta e makamba, buta porque mi makamba mariniers. Nan di nan salaris kaba, nan ta biba afgeschud. Mi no ke kita tur hende for den prison, pero e hendenan op het primair proces, e wardadónan di prezu, nan ta kwetsbaar i nos no por waarborg nan veiligheid. Nan ta mira e gai nan ku telefòn, ku cheiba, ta blaze ku den nan kara, nan no ta in staat di. di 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 kondig aan un celinspectie. Pero ban papia, ban papia di beleid. Kon bo ta hasi bisu un hende ku tende ki mi no ta haña ku bo ta kla ku bo ta trabou aki verlopen pasobra ku bo ta muchu serka di e e kliente, anto siendo ku e hende tin un kontrakt vaste ku bo 20 aña largu kaba. Pero e no ta haciendo su, no, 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 e no ta haciendo su trabou. No, ora ku a pasa na landelijk bewaak, bo no ta, no mi bisa asina aki, mi no sa si nos hendenan ta komprondé, Bloem ta den kon aki, e komi di papia aki boso nan ta komprondé. Wak, wak swa. Si ta na Hulanda aki den un prizòn, no, Ewout a hasi e kos mustra e wantoestandnan ku el a hasi na Kòrsou ei, henter e prizòn ei lo ta na lockdown. Sí, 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 Ok, sigur. Pero e na koe a Kòrsou bo tin pasa e na posibilidat ei. Awo einan mi ke yega ku bo ta un manera di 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 komuniká e koitá e ko a bira asina e e e veiligheidsrisiconan ta asina tantu i asina regular ke kos a bira gewoon. Nos ta traha den onveiligheid e ko a bira meskos ku e bibamentu ban di Shell na Wishi Marchena i ku tur e ta muri di pulmonia ku yen ko pero e ko ta gewoon. Ah, nos tin 35 aña ta papiando segun mi 35 aña ta papiando di mester krea un prizòn nobo. Sí, pero atrobe dus p'esei mi ta bisa pa nos ban pasa den tur e burokrasia wak. E wardadó di prezunan, nan mi bisa asina aki, si Ewout a pasa e koi na televishon, mi ta primintí bo si ami tin un kani den komo komo potenshel direkteur òf interim direkteur, mi ta bai haña wan tustando mi kita un par di hende manda kas. Garantisá bo. Bon, e pregunta ta, ken ta bai protehá mi? Si minister di hustisia ku ku kos ta protehá, pero los daarvan, pa nos evitá tur e burokrasia ku hendenan ku kontra, no, saka nan hinka militèr. Nos no ta ban papia salaris, no tin ku onderhandel di nada, nan ta aki nan pa seis luna, nan ta biba beschermd en afgeschut, ke men ku Ke Juni kilo pasa bisé pasá? mi tio ta ña bay fo. El a el a yega di pasa, el a yega di pasa den pasado. Mi mes tin ex koleganan militar ku a sigui Hulanda kina nan ka bai hasi e kos na Kòrsou un tempu. Anto nan a hasi un schoonschip, pero ya lastimamente kos a bolbe bira manera a bira. Langdurig, Segun bo ami, no bo segun ami den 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 kada muraya ku bo ku bo kana pasa bai dje, bo ta djis primi un kònòpi, ku bo sa manera televishon, bo ta primi un kònòpi na muraya, enton muraya ta habri, enton bo ta saka un kofi den e kashi. Wè, Juist, sí, segun mi sí. ta sinti kos ta bai den prizòn, bo ta primi un kònòpi den asina aki, enton bo ta sali bo ta haña, awe bo ta haña telefòn, mañan un par di cornflakes, otro mañan bo ta haña un un wata, bo komprende loke bo ke. Sí, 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 sí. Wak, Nos a tene di na kasonan di komementu di komementu di kaviar ku shrimps i denan aña nobo, pero yu hende sa di kon e kon e kos a na drenta. kon e kon a drenta. Wak, e ta bo bo tin ku buta e hendenan, p'esei mi ta trek het breder, pa nos hendenan no sinti nan ataká. E problema aki ta Caribisch gebied breed. Tur kaminda Santo Domingo tambe tin e, tur kaminda ku tin hopi korupshon, armoede, lugá ta chikí tin e. Wak, ta p'esei na Hulanda e polisnan no ta traha na e mesun gemeente ku nan ta biba. Sí, korekto. Het is, het is niet zo moeilijk. Dus ora bo buta mariniernan na Kòrsou den prizòn, e no mester ta un tijdelijke maatregel, e mester ta langdurig pasobra nos no por. E otro islanan tin e mesmo problemanan, e ta gewoon nos no ta bezig ta komuniká ku otro pa nos share the knowledge i wak e ki ta pasá di banda. Pero tur kaminda ku ta chikitu, anto hopi hende pretu, no pretu so, atrobe, Mexico tambe tin e problemanan ei, unda tambe tin. Nos no por. Laga nos usa e makambanan ya komo nos siti nan, laga nos usa nan ta segun tin mas fácil pa nos sigui en bes di bati nan. Sí, sí. Hey, mi ta yegando mi destinashon pa awe. Contento nos por a conversa awe, esta siman awe. Personan no ta tei mas tempan, ayer ami di tin diligencia priva, p'esei nos no ta tei, un entierro den famia ei, ke men di Djaluna awo si nos ta bek, nos ta sigui normal henter siman ku nos Vroege Vogel. Kon ta bo weekend aki? Abo ta bai Dordrecht bo di ku mi awor, no? Si, awenochi mi ta foi Dordrecht. Mañan mi ta na banda bou bek. Anto. Eh, eh, bo ta mobilier. Si, ma ma bisa bo ta ora weer bira asina aki ku awa ta kai ku nan, mi ta bira hopi hopi efisiènt ku nan, mi ta bèstig ku mi tin wasi bin bek. Si weer to dita weer, man. Weer to bira Ta dita bisa weer. menos. Ambiente fuerte, si achter. Sí, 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 Abo, sí, ami sí. ta, ami ta kapta trawe, hala paden mesora. Tur kos ta kla pone. Ta kon nan paden so tin ku hasi ke men di hala paden mes mesora. Sí, esei sí, mi sa, ora oktober dal aden ta ta weer di sinta paden krul, sende bela, bebe chukulati Sí, sí, kayente sí, ku sí, sí, te, sí. ku e e bida ta kambia. Mi produktividat ta subi manera mi sa bisa bo sa. Ja. Ey, Esei mi funda ya friu, dale te así friu. ja te anochi ento pa nos hende nan te djaluna ku Dios ke. Bon mi ave, nos ta topa. Shonan, felis Ami pone un weekend. ko un Te ko aki ambiente rato. pa nos kaba bida kuné aki.